Halo, nama saya Ivan. Saya umur 47 tahun, orang Mojokerto. Saya mengkonsumsi produk ini, Detox dan Lumen, sebulan yang lalu. Untuk Detox ini saya merasakan manfaat, biar bisa lebih lancar, tidak keras, dan badan terasa lebih segar, kulit lebih terasa kencang, pada kulit saya ini kering, dan terutama Lumens ini mengembalikan vitalitas saya sebagai seorang pria. Luar biasa membersihkan pembuluh darah saya. Oke.